Intinya inti, ahlinya ahli, core of the core. Deal. Ca, deal, ca, cepat, deal, selesai. Deal, apa pun saya lakukan cepat selesai. So. Nah, so. Oh. Kaman. So. Selesai. Hasil. Anggon kaman selesai. Ya. Hei. Deal, kaki, kapung. Nggih, sira. Pelaku sing saini kabeh ngejang jagat dadi raja bakal medal ke Cilendeng Aji Cetlung. Oh. Ini arah Palungguh lurus padahal. Dija Palungguh Cokor Dewa celapangin ada di nenek dajo lah mriki. Kén kanyo iki. Tuh, kajo. Oh, kajo tuh. Aja. Sip, sip, tuh, kajo, tuh, kajo. Tuh, kajo. Sedikit kajo iki. Tuh. Tuh, kajo. Kajo. Itu lah. Sing tok aja tok lo. Tadi kan? Iya, iya. Tok aja, tok. Tok au, tok aja, tok angin, tok au, tok aja. Tok aja, cen tok aja. Eh, di belakang kene tiang tok aja, eh. Kelot. Tok aja di kelot. Kene dak mana? Oh, lu bener berarti itu, ya. Wah, ini pokoknya jago. Jago, jago, jago. Curiga. Si bersekongkol, si. Kakinya juga. Itu curiga, ya, curiga nih. Jadi, ini kambing sih, mamanya. Ada caki, tadi benar dak pesu sing angin langsung kebetak dak ngoyong ngetenci. Nya itu saja ngelodong kali dia angin ya. Ya dah, lemak tidak itu. Nih, itu. Tadi cak lu orang lu. Jadi lu benar ada itu sing lemak ada tidak itu. Oh, tapi dia angin apa sih jauh ya? Saya ngajar mesti curang lemak. Kata kaget, kata dia mati. Aduh, ampun, aku Gusti Allah. Ya. Aku Gusti Allah. Deh, deh, deh. Sudah. Deh, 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 kada kira. Deh, langsung. Deh, deh, Gusti Patih. Nawakan titiang, Gusti Patih durus medal, palungguh cokor Gusti. Titiang, parakane sampun sayaga, pacang ngiring, pamargin palungguh cokor Gusti. Wah, cengrangsa. Mapusana kapinatang. Ini, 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 berarti, apa? Ya, ini. Apa sih? Apa? Ini, nah, ini anak malu. Eh? Masalah. CGT. Apa tuh? Nek. Ati jenenge. Oh, benar masalah nih kok. Sebelah pengikal ngaten sing ngoyong si Basri itu. Oh. Lu Gusti tentang nikang. Del, ayo jani. Para penting siap, penting. Wah, tiang aja lemu, tiang siap. Nih, belawan tuh, kayu sotong nih. Ngales, bene nih, ngales. Ya, ini sing apa mayat hidup kata si Mai. Tuni nak bekerangkeng tiang ditu, bangun ya bin ngigel ya kudiang tiang mau. Oh, ada pepanggol jelas nasi itu. Tuni ya pun. Kan jelas nih mau celep, nas. Bol, ya. Bangun sih. Hei. Jadi, jadi langsung langsung. Hei, hei, hei. Yang cing nengil, tapi sing ngiring. Niki dané masolah. Orangnya cang ngiring. Pernah né ngiring. Kebeng Déwa Ratu. Apa? Apa namanya tuh? Apa marah Ratu? Kebeng Déwa Ratu. Kebeng Déwa Ratu. Mungkin gitu. Dong Déwa Ratu, iya dong ajak kebeng tuh, jangan. Cang itu dengan cang tuh. Kan begitu biasanya di artinya sih tuh. Dong Déwa Ratu. Bok kaki, orang bok kaki bisa mengenai aja kaki nang mengenai. Ah, kan jangan menjangkang, setanda tidak nyaman. Ini bersatu nanti ya, Cindung. Kok yang bersatu? Sedempeng gitu. Kayak kita hitung nguyot kan, ada tidak Cindung ini, belah sekeliruan, sekeliruan. Oh. Jadi, ampun, ke ruang dia. Kita di ruang sini. Emangnya, ya kan ruang tiang, untung tiang tidur nyanyuh, eh. Kepolong mah untung nyanyuh, main airnya senti. Artin ruang itu kenapa kan beruang udah bangun, bangun. Dan ini sing milu masolah, engkau macam sini, ipun sing milu masolah. Cek kenal sing milu. Engkau macam sini. Sementara bisa ngigel, lu udah tong solah, barang bisa ci, bisa ci, ya bisa ngigel. Tuh, Pak. Engkén? Udah. Nyén? Apa? Tidak. Apa masalah ci ini? Ada masalah. Cang sing bisa ngigel, yén ci mulai bisa ngigel, ngiring masolah, ci bareng ngigel, ujang cang, ujang ci. Apa ngaran solah? Apa ngaran solah? Sol. Sol. Ah. Ah. Solah artinya? Sol. Sol. Nyait. Nyait. Ah. Selesai. Solah. Berarti suud nyait sepatu, ah. Mati kan urine kaki dina. Pan penepuk jenang kaki nih, sing mati-mati, atau dia sing mati, bi panggil ini. Nyeh, kaki nak bongol. Uli di ada niki kaki ka. Apa teh ka? Ka kata. Kisau. Kaki ya? Kata pokoknya kisau tuh. Ci apa buat kita artian ci? Oke. Cadel, cadel. Cok. Celuluk. Del. Kena bedil. Cedil. Celuluk kena bedil. Nah, nomor kena tuh. Gapul. Ga. Pul. Pul. Ga. Pul. Pul. Gapul. Artinya? Ga. Ga. Garang semangat. Pul. Poleng. Pul. Berarti awak ci poleng garang semangat alias kurang. Jelema hebat niki, jelema hebat. Makejang tawangnya artinya. Udah dia teh sejani. Gedang, gedang, artinya gedang. Ge. Ge. Artinya. Go, gedé. Dang. Oh, gadang. Gedang artinya? Ya gedé, ya gadang. Duduk. Oh, hebat. Ini lampu, lampu. Lam. Lam. Artinya? Lampion. Pu. Pu. Pulas. Lampu. Lepong lampu pasti pulas. Hebat. Ini apa? Ini apa? Ini. Ancak. Ancak artinya an. An. An artinya? Andiang. Cak. Cacak. Artinya? Ancak. Andiang kan cacak kan aja. Pajang, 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 pajang. Pa. Artinya? Pa. A. Artinya? Kalian, kalian. Pa. Pa. Ha. Payung. Jeng. Jengit. Pajang artinya? Artinya mau payung ambil ke jengit. Ini apa artinya? Ini apa artinya? Ini apa artinya ini? Kaso. Kaso. Oh. A. A. Kaman. So. Selesai. Kase. Anggon kaman selesai. Ya. Nih, nih, nih. Dieng, dieng, di. Ada nih. Aduh, semangat lu muak bungut lemon nih. Pangati penyah, nasi, nasi. Baru aja mengkonyang ora lampu lampion. Man lampu ngene apa sing? Ngene. Lampion ngene apa sing? Ngene. Tuh, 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 mau menek, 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 terus menek. Iya. Karena ya pangidang nyawa mundu harus sering baca buku. Buku. Menurut intinya inti, ahlinya ahli, core of the core. Ini bahasa Inggris. Lagi. Intinya inti. Aja. Yang belalat masih hidup-hidup, mari, weh. Oke, bro. Sehat, bro. Gusti Patih. Awak Gusti Patih, bro. Ya, bro, né Gusti ini. Awak pun nak gendeng. Kaki, katak, kiso. Awak. Cadil. Celuluk, kena bedil. Cedil, cepat, dil, selesai. Cedil? Apapun saya lakukan cepat selesai. Énggal ci suud magaé kéto. Inggih. Puas ya nyak suud énggal ci magaé. Lo, arsitektur kecepatan dalam bekerja. Kereta api MKRL yang cepat itu. MLTR. Oh, asal bos suud énggal berarti selesai. Selesai. Ya, kurang ci jak magaé énggal berarti suud énggal. Diulang-ulang sampai pagi. Diulang-ulang. Itu jelas. Dar, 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 dar. Ceraka dini suud paman bangun jagat. Nah, paman, paman ngajak tetelu suud, nyén malu paman mabebanyolan.